Binabiatala po kayong misang iti ding makatuking intensyon. Kapasalamatan, Kareng Pamilya, Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Nelson and Lizalyn Pasano, Elisa Conrado, and Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesseline, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Gerozo, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Haris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Levin, Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Manabat family, Buan Angeles Di Macali Nulud, and Saukong family, Gosum and Taginod family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April, John Marini, Alfredo Cayanan Jr., T. Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Edgar and Agnes Guevara and family, Attorney Francis Lagman, Janelle Serrano, Kyle, Glo Gaza, Reynaldo Sibug, Charlie Dayrit and family, Gueco and Justin Baste family, Marian Castro, Hill and Malu de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Sean Torres, Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Susette Fernando, Solyap and family. Para king birthday ng among Greg Canlas, Ariel Ocampo, Rufinus Coronel, Joy Lozano. Para ka rin kayadwanandi, Laura Bel Manyalak, Manlutak, Medina, and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitog, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Dia, Digi Giacomo,
Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Crisanto Santos, Jacqueline Bautista, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chi Careyon, Nina Gonzalez, Twinkle Bodeco, Lara Reyes, Kaya Galvez, Queenie Joey Gaza, John Luciano Gaza, Liam Gaza, Maria Angela Bermejo, Rene Bermejo, Randy Toledana, Rodriguez and Manyalak family, Genevieve and Kin Sakdalan. Para karing kapaldanandi, Jermaine Vitug Francher, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela, Raquel, Rael, Eric, Roman, Edna, Zairil Joel, John, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Hinco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman Joel Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Among Greg Canlas, Sela Magtoto, Lengleng Gueco, Paul Castro, King and Hiram Magtoto, Freddy Justin Batste, Bernie Lala, Didi Abaya, Eduardo David, Corazon Morales, Richie Ocampo, Vicenta Ocampo, Jonep Rodriguez. Para ka rin kaladwada di Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Librado Magbanwa, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia,
Medalya, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Casupanan, Columbina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Felipe Alba, Sebetero Jr., Hilaria, Preciosa Pangilinan, Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian Ian Doremon, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reyno, Ray, Ronnie, Jose Flores, Seisa Biscoco, Dionisia, Emilio, Cornelia, Maria, Isidro, Erico Mariano, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Cornelia, Maria, Isidro, Erico Mariano, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Cornelia, Maria, Isidro, Erico Mariano, Serafin. Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Teresita Saraza, Fermin Kayanan Sr., Fermin Kayanan Jr., Mario, Elijah Kayanan, Edison Saraza, Carlos, Niño Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Eleuterio, Elena, Socorro, Riley C., Paul Christian, Philip Vincent, Marciano, Felipe, Elfreda, Feliciana, Mateo, Maria, Alfredo, Roberto, Barbara, Isidoro, Segunda, Lydia, Paulo, Valencia, Francisco, Nicasio, Esteria, Nicolas, Paterno, Miguel Agozum, Rodrigo Lopez, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Sr. and Jr., Juanita, Jesus, Dolores, Ediap, Noli Salvador, Dolores Castro, Ventura Sr., Victoria Cervantes. At ding maldang kaladwak in purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaga nakakarelo. Kapabaluan po. Magumpisa pong Lunes, November 18, ang ganaking Biyernes, November 22, gampanantaya po yung kinaryo
antimong pamagsadya king daratang nga solemnidad ning ginutamong Yesu Kristo, ari ning meto sikluban o ing Kristo Rey. Ding oras da puring misa kaya ni kimpisamban, apin ding makatuki. November 18, Lunes, 5:30 na po ninggat panapon. November 19, Martis, alas 6 na po ningabak. November 20, Miyerkules, 5:30 ninggat panapon. November 21, Webis, alas 6 ningabak. November 22, Biyernes, 5:30 ninggat panapon. Para king mismong kapag masusyan king Kristo ngari, ding oras daring misa tamong pang Domingo ning Aldo, Sabado at Domingo king November 23 at 24, apin mo naman po yung regular schedule tamo. Maliban king bisitas ning San Miguel, ay alang misang pang Domingo king November 24, ban mo nye dalan king Misa Mayor at karagulang kapag masusyan king Kristo ngari. Ing Misa Mayor at karagulang kapag masusyan king Kristo ngari, gampanan taya po king November 24, Domingo, king Misang 5:30 ninggat panapon. Bayo mapupusing misa, mi patenti ang Santissimo Sacramento at milimbon niya king paglimbunan. Kabalik ning prosesyon king patio, karin niya mi pagkalub ing solem ng bendisyon, kapamilataning solemning bendisyon ning Santissimo. Paga nakapu karing sabla, lalo na po tang dumalan niya yung prosesyon ng Santissimo, ingibyeta mo yung masampat na kagalangan at pasisiklod king pamandalan ng Kristong Ari at tunay mabiyek king Santissimo Sacramento. Agkatan lamo naman po ding sabla, lalo na ring balik king kakatamong paglimbunan, ing misadyalang altarina o malating altar ng Kristong Ari karing karelang bale. Dagdag pa kaniti, anyawaran ming magsadya tamo pong lamak o nanumang malyari tamong idawon king kekatang Kristong Ari at deting malikum miyabela king kekatang plaka o pondo at lamak ng Kristong Ari. Yapin po yung service funds ng kekatang parokya karing mangailangan at pakakalulo. Mika second collection tamo po ngeni November 17 para kayong National Bible Collection. Yung pong sharing na Episcopal 30%, Regional 30%, Archdiocese 40%. Dakal pong salamat. Diyos magsalita, Alleluia.
Mititipon tamo king lagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos, at ing pamakiyagum ning Espiritu Santo, manatili kay kayungan. At kay kaan timurin. May payaldo po kay kayungan. May apaldo mo naman po. Kapatad kaniting kakatang misa, anting metong balayan ng Diyos, ipayabot tala ring panalangin tamo, para karing familia tamo, ding malugod kay katamo, din sablat ang pakamalan, pati na retang dakala intensyones sa may basa, bayo tamo magumpisa. Yabe, tala mo naman karing kay katang panalangin, para kang apong Greg Canlas, sa magmasusiging kayang aldo kapanganakan, pangaditala mo naman din taga Bicol, ang eni daralan masipita kapag subukan uli ning dinat nga bagyo. Yabe tala ka rin kakatang panalangin. King mipasya ga ebanghelyo ngeni, ipayalala ng Jesus, king datang ing panahon, ing mapupus, ing eganagana. Potang datang ya ing anak ning tao. Neng kaya tamo abibiyatasa, kin daratang ing kapupusan. Anyaking pisani ting kakatang misa, ganakantalat siyan ting kakatang kakulangan, batang karapat dapat magmasusi kaniting banal a misa. Ing Diyos, tutuyang malunusan, inya nga tamong sasabi, magkumpisal ko, King Diyos sa may payong tutu, at kay kayo kapatad, uling irasalok bina, king isip pamano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karin sa blangan gelang pon santo, at kay kayo kapatad, ing panalangin niyo ko, king Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Kita mo nga po. Manalangin tamo. Oy pamingat subanwa, akapilan man mabye, pagmulaning sablang mayap, manibat king kamumulan, pengakwanan mo keng kaligtasan, kapamilataning paintungol ng panyatang ning kiyakang anak, ing ginuming Yesu Kristo. Sa upan mo keng tanggap, king kiyang katutuan, at pasigla karing pusumi, king tula ning kiyang pangako. Barakang nga suywan, mit mong kasalpantayanan at lugod, at akilala, manggaman kapilan, ing ligaya ning kiyakang pangatsyu. Itinganadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Daniel. Nga nang sinabi ning anghel, amakaimalan lino. King panaw na ita, luntoya imigel, ing mayupayang prinsipe, ing talayingat karing kabalyan mo. Kanita ing panawon ning kaligaligan, ing pekamarawak dili, manibat king kamumulan, alintola ring bansa. Potaning panaw na ita, datang na, ding sablang memalen ning kekang bansa, ang makasulat alagyu, king libro ning Diyos, miligtas la. Ding dakal karing metena, mielang pasibayo, tamasanda ring mapilan, ing bie alanganga, at magdusala ring mapilan, king alang anggang kamarinayan. Ding mga biyasang pamuntok, sonlaglang maslag a maslag, kalupaning maslag a banwa, at deta namang tinuro, karing dakalataw, bandapatla king matulid, sunlagla antiring batuin, king kapilan paman. Ingamano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ika ing manako, ika o Ginu, ika ing manako, ika o Ginu. Ikanta tayo po. Ika
Ika Ginoo, ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong pagnasan karinggamat mo. Tsumayap kong kapalaran, kay malyaring kalingwan ing Ginoo. Uling parati ang atyo king siping ko, matatag ko at maugun. Ikaing mana ko, ikaw o Ginoo, ikaing mana ko, ikaw o Ginoo. Inya ing puso ko masayaya, at matulaya ing kakong kaladwa, pati pamikakatawan ko panatagya. Emo paing tulot ing miras ko, king karinan ding mete, ni emo itulot, king dingke katang kakaluburan, dungdungan de ing kutkutan. Ikaing mana ko, ikaw o Ginoo, ikaing mana ko, ikaw o Ginoo. Ing dalan paing turo king bie, kaku papakit me. Siping mo at yu tulang alang kapante. Ing saop mo magdalang tulang alang kapupusan. Ikaing mana ko, ikaw o Ginoo, ikaing mana ko, ikaw o Ginoo, ikaing mana ko, ikaw o Ginoo, ikaing mana ko, ikaw o Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoteng Hudyo, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan akatungkulan ng gampanan. At ulit-ulit ng darawon, ding sadya mo, ding sakripisyo, ebitasang malyaring makalako karing kasalanan. Dapat Kristo midawon yang metong mong sakripisyo para karing kasalanan. Metong asakripisyong sapat ang gaking kapilanman. Kay bat linuklok ya dane ng wanan ning Diyos. Karin yang ngeni manenaya hanggang king ing Diyos lubos na lang apasuko kaya ring kayang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metong mong sakripisyo, apakyabutan na ing genapan aalang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Inyakabod mi patawaran lareti, ingayi na makalako king kasalanan, na kailangan pa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alleluia.
Magsadya kayo, manalangin na lang patugot, ban maging karapat dapat kayong makayarap king anak nin tao. Inginu manatili kay kayo, At kay kaan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang Marco. ligaya kay kao Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad, karingaldo reta, pangalabas ning kasakitan na ita, ingaldo dalumdumya, ing bulan ipagkait na ingkay ang sala, at ding batwin mga nabula ibat banwa, at mga tugun laring upaya ning banwa. Kanita reakit inganak ning tao, at yuking babo ring biga, daratang yang kitmuan upaya at kamalan. Itubod nala naman din kayang anghel, karingapat ng dane ning labuad, at tipunan do ring pinili ning Diyos, ibat karing mingat bangat banarang sepu ning labuad at ning banwa. Talastasan yu, ingaral at tuturuna ning duto nga higera, kabud sa sagiwa na laring sangana, at sisibot na bulong, baluyok ing malapit na ing kaleldo. Makanyan mo naman, kabud akit yu lang mga palyari reting bage, baluyo king malapit na ing oras ning kayang panyatang migmulana. Tandanan nyo iti, mga palyari lang ang deting bage, bayo la magisan ding taong mabibye ngening kasalukuyan. Ing banwa at ing yatu lumipas la, dapot ingamano ko kapilan man aliya. Ala metong man na makibalo, king panyatang naningaldo o oras sa ita, niring anghel ning banwa, ni inganak man, ingib pa, yamong kabud makibalo. Kapatad, ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapuriang keka o Kristo. May pabengi pong pasibayo kaya kayungan. Pakipugay na la naman din kasiping yung good evening na po, may pabengi po kaya katamungan. Impa magbalik ng pasibayo ng Ginoo, metong yung sentrong tema ng kakatamong kasalpantayanan. Kay ba't kung may naral, sabyantaya incredo, sabyanta mo penandit, pepaitas siya banwa, makalukluk na ning ibat ka rin, magbalik ya namang keti, ban mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Pota kanyan, pasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Nanong sabihan tamo, Kristo metea, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ning panahon. Anyapin nga akong sasabi, ing panyatang ng pasibayo ning Ginoo, kalupa ning pengako na, anyang mabiyaya pa, metong yang sentrong tema, daramdaman tamo, tungkol king kakatamong kasalpantayanan. Yamo naman palagi ko, ing milalarawan kening dimdam tamong mi pasyagay ebanghelyo. Jesus magbalik yang pasibayo anting anak ning tao. King kaya kanong panyatang ingaldo dalumdumya ing bulan ipagkait ning salana ding batwin mga nabula at ding upaya ning banwa mga tugunla. Inyanong labayan mo, makatakot. Makatakot pen.
palagi ko, ing panagkat ng mumunan ng kikatang ebanghelyo, ing kapupusan, mit mong kasabikan at tula tayang panenayan. Okay? Panenayan tayang mit mong kasabikan, mit mong tula. Ing kapupusan, oy tayong milalarawan king ebanghelyo, at makanyan mo naman king mumunang pamamasa, ibat kang Daniel. Gana-gana mapupupos, gana-gana magwakas. Nga ng Jesus king ebanghelyo, sinabi na mismo, ing banwa at yato, lumipas na. King mumunang pamamasa, ibat king libro ng Daniel nga na, ding dakal kareng mete, mielang pasibayo, tamasan da ring mapilan, ing bie alanganga, at magdusa noman, ding mapilan, king alanganggang kamarinayan. Ding mga biyasang pamuntok, sunlag lang, maslag, kalupa ning maslaga banwa. At detang tinuro kareng dakalataw, ban mi biye lang matulid, sunlag lang anting batwin, king kapilan paman. Pota palang mayari, o iting malyari. Ating mapilan, mi biyebiyela king alanganggang kamarinayan. There will be a moment of judgment. Ating mapilan, mabilang la, kareng mabiye king kamarinayan kapilan man. Okay? At atin namang aliwa, sunlag lang anting batwin kapilan man. Pota kayang maraptamo king Ginoo, king kapupusan ning biyetamo. Kanino tamo mabilang. Mabilang tamo kaya, karetang mabibiye king kamarinayan king alanganga, o mabilang tamo, karetang anting batwin as sunlag kapilan man. Will we be counted among those who will live in horror and shame? Or will we be like the stars shining brightly forever? Neng kaisipan tamo, okay? Potang isipan tamo, ot makanyampuha mo nga na. Okay? Daratang in frustration mo. Ding corrupt ilang mag-prosper. The criminals, they get away. Then killers, tanggapan da pang may kamatela, they go unpunished. Then crooks, they get off the hook. Makanyan. Okay? Makasumami. In payalala na ning libro ning Daniel, okay? Ela mitutula retang taong gagawang marok. Siguro ketiking yatong iti, you will get off the hook. Pero potang marapta mo, kita mo ang kingapong Ginoo. Okay? Okay. Mika pamikatagon, bang kanita, okay. Marapta mo king kamarinayan, o mabilang tamo kaya, anting maslagabatwin kapilan man. It's a consolation. Lahat magtatapos. Tama. Pero lahat mananagot. O itingeta kakalingwan. Ding alwa isipan da, they can get away with something wrong. Okay? Hindi po ganon. Dahil po makanita. Okay? Lahat magtatapos. Pero there will come a point, lahat mananagot. Kaya tamo kakalingwan to. Anyapin, kutang pasibayo kay katamo. Potang datang yakaya ing Ginoo. Nano kaya ing manenaya kay katamo. Alanganggang kamarinayan o sunlag tamo kayang anting batwin king kapilan man. Lawen ming kasiping mo. Nano kaya ing kararasana. Alanganggang kamarinayan o maging antinyang batwin maslag kapilan man. Okay? Batwen o kamarinayan? Nano po? Matutudla yata rin si Simba. Okay? Nano kayong maging batwin kayo? Naning mananay kayo? Masalang batwen o kamarinayan? Oh, come on. Impanagkat kaya katamo kapatad, papanatilian tamo sana ing kaya katamong kasabikan king Diyos sa kaya katamong sasaganan king kayang panyatang. Manatili tamo sanang sabik manaya king apong Ginoo, malugod at mayupaya. Okay? Ngayon daratang na yung Pasko, pag masusyantan na naman, yung panyatang na ning gano,
Ating kasabikan kaya katamo. Okay? Sana pimpu, o iteng gisingana, ning panyatang na ning Ginoo kaya katamo. Ing kapupusan, mit mong kasabikan at tula tayo sanang paninayan. Dapot at kadwa, kapilan nyawari datang ingapong Ginoo. Datang ingapong Ginoo, king panahon na, king penandit aburina. Okay. King makuya da pamanyalita, kalupa ning dimdamtam king ebanghelyo, alang makibalo nung kapilan niya datang ingapong Ginoo. Alang makibalo, subali mo king ipa, nung kapilan niya datang inganak. Imbuni ng sabyan, na anumang oras o penandit, malyari ang datang ingapong Ginoo. Nung alang makibalo, king panyatang na, king oras sa panyatang na ning Ginoo, makanano mong pagsadyan iti. Okay? Impakibat, ayusan mo yung kasalukuyan, manawayan datang ing kebukasan. E kamakain pailingas-ngas king bukas, makasadya ka palagi, nung dinan mong pansin, ingeni. Dinan mong pansin, ingeni. Danaw. Live in the present. Estudyante ka, magarang kang masalese, ngeni. Pengari ka, lingapan mo ring anak mong masalese, ngeni. Kakaluguran ka, pag masabalan mo ring malugod keka, ngeni. Anak ka, pakit kang kapamintuan ka rin makatwa mo, ngeni. Dinan mong pansin, ingeni. Daratang yung ginuwal, doldo. Sana pinakakit tayo. Kingangin na kekatang sisingapan. Karing pengaring kekatamo papakit kalingapan. Karing kakaluguran, amalugod tamong pagmasabalan. Karing mangailangan akekatamong sasaupan. Karing kasalang akekatamong patawaran. At nung akakit mo na ipingeni, kapilan niya mandatang makasadya kaping pilmi. Bali po deng kay araranasan tamo ing remorse or regret. That is the consequence of wasting our time. Sisila reng dakal, uling sinayang da ing panahon da, kareng bage-bage, naman maulaga. Dinan mong pansin, ing maulagang bage king biye mo, ngeni. Siguro kutang tamang ngeni, how do we use our time? Do we maximize our time by engaging in things that truly matter? If we were to examine our lives seriously, will we find many things we did that we regret? Nakaltamo si Sisyan. Are there consequences that we allowed to pass and slip us by? Tamo sa sayangan, ing oras tamo. Don't waste your time. Amen. Tapikan mo yung kasiping mo. Sabihan mo kaya, don't waste your time. Kaya mo sasayangan, ing kekang oras. Okay? Do something productive. Do something meaningful. Do something fruitful. Datang yung Ginoo na anumang oras, makasadya ka. Pasibayo kapatad, gana-gana lilipas, gana-gana kukupas, gana-gana magwakas. Lahat magtatapos, pero lahat mananagot. Kapatad, tamo sa sayangan ng oras tamo, dinantamong pansin, ding maulag ang bagay king biyatamo, ngeni bukas, bangkanitan pin, minsan na yaldo, maging maslagtamong batwin kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Talakad tampong yanin. Sasalpan tayo ko. King Diyos, ipang may payan tutu, dinalang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagiliking upayan ng banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldos, sinubliang medye, pepaitas siya banwa, makaluklok, wananin Diyos, ipang may payan tutu. Ibat ka rin, magbalik ka namang keti, ban kum ka rin mabye, ampon menga mate. Sasalpan tayo ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad rin kasalanan, king pangasubirang meding mete,
at kimbye alangangga. Amen. Kakaluguran manalangin tamong mitmong kapanayan at kapanaligan king Ginoo ning biye at lugod. Uling panaya na katamu king kapupusan ning dalan ning biye. Kimbalang panalangin ipakibatamu Ginoo bustan meng sumlag ing bayo mong aldo. Ulitan tayo. Ginoo bustan meng sunlag imbayo mong aldo. King Santa Iglesia, asasalangsangan ding panlalawen ning yato, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag imbayo mong aldo. King yato ami papako king krus, kapamilatan ning keyalan hustisya at ning gera, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag imbayo mong aldo. Karing kalulong misasakitan king danop at takot, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag imbayo mong aldo. Karing mabanding mayayawos midake karing aliwa, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag ing bayo mong aldo. Karing pakamalantang meyangon na be, aying kasalpantayan nando makilalaya king lagyumo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag ing bayo mong aldo. Kay katamo at karing sablang mititipon king lagyumo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo bustan meng sunlag ing bayo mong aldo. Ngayon iapseta ring sarili tang kapagnasan. Ginoo panaligan da ka, saupan mo kayong magsadyang mitmong kapanayan, king ganap ng panyatang busal mi, ning ginuming Jesucristo, manggaman, king alanangga. Amen.
Manalangin kayo kakaluguran, banging kakot kaya kayong daon, matanggap harapan ng Diyos sibpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoong Diyos, deti sana ngay na yayampang mi, pasulungan da ing lugod mi keka at idalara kami king biye alanganga, itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kay kayo. At kaya kaan timurin. Yat nayo reng pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo, ing Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kapamilatan ng kayang pangabait, mi bait kayang pasibayo, king kayang pamaytas, king kayang pamaylasa, mi kabus kayang kasalanan. Kapamilataning pamanyubli ng mebye, mi bangon kami king biye alanganga. King pamagbalik na king kayang ligaya, lungub kami king kayarian mo banwa. Ulinita, makiagum kami kareng anghel at santo, kabang daralit da ingalang tuknangdang pamamye kapurian keka, at ngaming kakanta. Tu ingkekang ligaya, banal, banal, banal ka o Ginu, banal, banal at mayupayang Diyos, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingkekang ligaya. Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Mapalad ya, ing daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Banal, banal, banal ka o Ginu, banal, banal at mayupayang Diyos, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingkekang ligaya. Banal, banal, banal ka o Ginu, banal, banal at mayupayang Diyos, mitnuyaing banwa, mitnuyaing yatu, ingkekang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyar lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon, kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune, at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at kananye. Iti, yain kanakong katawan, ami daon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyan na yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti.
Iti ang kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para ka ring sablang tao, bangket ami patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo ang misteryo ng kasalpantayanan. Inyang yan, igaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biya ng anak mo. Daraon miya keka, iting tinapen ng biya, at iting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming ipagamuha mo, kingi kaming sanang misulusulo, ing katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap sa aking lugod, kambening kaya kaming Papa, i Francisco, at ning kaya kaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming Pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, ing makatulira ng esposo, kayabe na ring apostol, lalong-lalo na Santiago, at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan, king kayakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipangmayupayang tutu. Kagumning Espiritu Santo, pupurianda kat parangalan, manggaman king alananga. Ngayon ni kapatad, mitmong lugod at kapanaligan, mausta mo king ipatang at subanwa, karingamanong tiro na ning kapatad tamong Yesus.
Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong karyan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan na ning kaya kay iglesia, at pamayapan may ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayungan. At kaya kaan timurin. Pakita mo ngayon, pamisasan metong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan po kaya kayungan. Orderoning Diyos, amilalako, ipasalanan yatu. Amilalako, ing kasalananing yatu. Pakaluluan, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, ing kasalanan yatu. Biemuke kami, biemuke kami, biemuing kapayapaan. Biemuke kami, ing kapayapaan. Biemuing Kalugurang kapatad, nyo yung kordero ng Diyos, nyo yung milalako ng kasalanan na ningyatu. Mapalad na rin maiyaws, king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ang kakimbi, alananga.
Manalangin tamo. O malugday pa, sumulong kaya sana king lugod kapamilatan ning Eukaristiyang pigmasusyan mi king kapigaganakan kang Kristong Jesus sa ginumi, manggaman king alananga. Amen. Ing ginuman natilya kay kayo, At kaya kang timurin. at bendisyonan ako nga ning mayupayin Diyos, ingib pa ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. mi daw na yung kikatamong misa, umena kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Purihan tayo nga pong Ginoo. Benging Diyos po kay kayongan. King Diyos mo naman po. Sabyang lela